Parlamentu Nasionál husu governu atu kria kondisaun ba ema ho defisiénsia mentál. Bankada CNRT iha Parlamentu Nasionál preokupa ho sidadaun sira ne'ebé sofre moras mentál hodi la'o iha dalan ninin no balu uza roupa ne'ebé la merese iha fatin públiku. Liuhusi plenária iha Tersa ne'e, deputada bankada CNRT husu governu atu kria fatin dignu ba ema ho moras mentál iha kapitál Dili. I tuirmai ha'u mós preokupa uitoan ho ita-nia maluk ho defisiente mentál sira ou moras mentál. Iha Dili laran ne'e, ha'u la'o kuaze iha Dezembru nia laran ne'e, ita haree númeru ita-nia maluk sira ne'ebé mak ho moras mentál komesa aumenta. La'o loos iha estrada klaran sira ne'e, la'ós mane de'it, feto mós. Ami-nia maluk feto ne'e até ke hatais roupa laran de'it mak la'o. Triste loos. Ne'ebé ami husu PRADET i Ministériu Saúde sira, favór ida tau atensaun ba ida-ne'e, tau hela sira fatin ne'ebé maka adekuadu ba sira para bele kura sira-nia moras ne'e. Tanba ne'e preokupa tebetebes ba ha'u. I ha'u hanoin la'ós ha'u de'it, maibé ema ne'ebé mak la'o haree sira ho kondisaun ne'e preokupa mós. Balu foin ko'alia kona-ba be maluk sira moras mentál sira. Ida-ne'e bankada KHUNTO kestiona beibeik. Husu para agora bankada governu husu fali ba ita-boot sira bele atende fila fali. Por favor. Tanba ami opsaun mak ko'alia de vez em quando labele rona. Agora bankada governu mak husu fila fali, fiar katak bele tau ba implementasaun. Para bele trata ita-nia maluk timoroan sira be moras mentál sira be la'o tesik Dili laran ne'e, balun la'o mulik de'it ne'e, bele atende sira ho di'ak para bele tau iha fatin ne'ebé mak seguru ba sira. Obrigadu. Ho preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Parlamentár Adérito Hugo toma nota hodi hato'o ba parte kompetente atu fó resposta. Prezidente Parlamentu Nasionál em exercício, ha'u-nia resposta provizória mak ida-ne'e, ha'u sei adianta intervensaun hotu-hotu ba kolegas membru governu sira atu fó resposta. Tuir dadus husi PRADET hahú iha tinan 2012 to'o tinan 2024, PRADET mós halo ona atendimentu espesífiku ba moras mentál ne'ebé sai vítima husi tráfiku umanu no violénsia bazeia ba jéneru hamutuk 1080. Marito da Costa, Adriano Verdial, GMN.